Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces mus saib cov npais los tsev kub niab na ces mus lig ces tib khoom ces lawv twb muab khawb khawb thaij me me sawv daws nrog peb saib nawb. Hnub no ces mus saib saib lub tsev loj loj kub niab tag tshuav tib pawg tsawg tsawg li no xwb. Tib pawg tsawg tsawg no tshuav ntoo vuas tsawg tsawg, ntoo zoo zoo kub niab tag huv si lawm. Lub tsev loj tshaj plaws kub niab tag. Ua dua no. Tsev no yog tij laug tuam no lub kub niab tag huv si na. Nyob zoo nawb ces txawm ntxawm lub tsev kub niab ob tug piav. Tus hlub los los hlub, hlub tsis los los twb tsis ua cas. Tham peb los rau tus tub no nws tso. Qhov no mej ob tug kwv npawg hais, ua neeg txom txom nyem hais twb tsis muaj dab tsi dab. Hnub hnub kws 29 thaum qhov pej teeb ntau me ntsis, cov kwv cov paab mas los peb ntas quav nyab cov tso tom hov pub nyuj no. Yam no tshuav tus me nyuam me me hab keeb kws ntshai tshuav ob tug me me ua si hnub tsis mus kawm ntawv hab puab cai muab hlawv ntes no cai kub kub tag nrho. Vaj tsev cuab tas yam twg lauj kaub tes dlav yam twg tsis tshuav ib yam dab tsi los tus npawg los tag nrho huv huv li. Nyam txag los cov nyuas muaj toom toom tes taag 117 cawj no ho. Nplej tes taag muaj twb tsis ntau li twb teev tsis los lawm, nplej tes ntshe tshuav muaj kub taag muaj 50 seev lawm ho. Tes xyoob tes ntoo tes muaj 30 tus lag ntoo, cov lag nqug ho ob peb muaj 10 tus ncig ncig tuab los ob tug ncig ntev hab twb kub tag twb coj ua tsis los tsev nyob lawm os. Kuj nyuam los nag hnub quaj hluav li xwb twb tsis muaj dab tsi li lawm. Peb hnub no ces hu puab lug muab ncaws ncaws es tsuas saib ntis tso muaj cov kwv lub tsev me coj txawb dua los tas tshav ntuj tuaj tshav ntsej kub nag ntsej kub xwb hos. Txom nyem tag kev li ob tug npawg, tsis muaj dab tsi li. Caj nplej tej ces ntawm hais txog ntawm nplej ces puav leej kub hnyiab tej tag hab. Kub tag xwb li, tshum los muaj rau naj los xya naj hab puab yawm yawm los muaj plaub tsib naj cov kws kub kub hnyiab muab phoj phoj li ho xwb ho tsis muaj li lawm. Khaub ncaws tej kub hnyiab tag. Khaub ncaws mas kub tag lawm ib leeg tshuav cov kuv ces kuv tsis nyob tsev, kuv mus nag suav tag puab cov nyob tsev no ces ib leeg tshuav tuaj ci ntawm, tshuav ib leeg ib ci kws nav nreg nkaus xwb ho tsis tshuav los ib yam dab tsi, tsis muaj ib yam dab tsi. Pob kws, tais xam tej ces puav leej kub tag, pob kws 12 nab, tshuav 12 nab, nab dlaaj kuv nkaus puab muab plhws los nruab tsev no kub tag huv tuab si li ho. Qhov lauj kaub tes dlav qhov thoob dlej yam twg ib los tes rhu los tuaj lub meev tshuav khau dluag hab, tsis tau nab nplej os xwb ho. Qhov maiv haiv laj qhov voom laj laj yam twg nyob huv lub tsev tes tag huv tsis tshuav yam dab tsi, kheej hlo li, kheej tag nrho li lawm tsis tshuav yam dab tsi lawm. Tsis tshuav li los. Tsuas yog tshuav tam sim no ces tshuav nej cov tuab neeg nkaus xwb, tib neeg hab niam tub tej ib leeg ib ce khaub ncaws, lub cev xwb ua li no yom. Ces ua tsaug na, ua tsaug koj tus txiv ntxawm koj tseem muab lub sij hawm los piav, ua tsaug na. Nyob zoo hlob, nyob zoo, xav zoo los kuv tus me nyuam txhob poj tsis muab tsev kub hnyiab tag, kuv kwv tuaj kuv txhob tsis muaj dab tsi li, muaj tib txheeb ncaj ncees, coj mus yuav ib pas dej tso cov kwv tuaj, kuv pab koj nws li, lub haus xwb los, tij los. Peb kuj tuaj saib saib nej vaj tsev los twb pab tsis dab tsi li. Tuaj pab kuv saib txhawb tus tag los, muaj ib txheeb tsis cia li koj tseem muab ua nyaj cov lus pub rau kuv hais, ua mej cov kwv tsaug nyob mas, tsaug vawj. Kub hnyiab tag los ua siab loj hab. Mus no tau saib tom no seb. Kuj kub nyiaj tag li na. Paj tsev kub nyiaj tag ces dub nciab li no li, tsis muaj dab tsi zoo li. Tsis muaj dab tsi hais tias hauv lub vaj lub tsev no kub nyiaj tag huv si, tej pawg dub nciab no xwb. Tsev ntoo tsev ciab xwb es kub ces kub kheej kheej noob na, tsis tshuav dab tsi li na. Thaij txog ntawm qhov no lawv muab cov cuab tam hauv lub vaj lub tsev no khaws cia ces tshuav no, tshuav pom ib nab nplej no xwb, pom khaub dua tsis do dig xwb. Yam tiag kub nyiaj tag tib si li na. Ces no yog tshuaj ntxuav niam tej, tej mus tej kub nyiaj tag huv si. Tej no los zoo li no tag, fuas fuas thiab laug tsis tau. Cov khaub dua tej tsis tau khaub dua tej khaub dua kub nyiaj tag. Hnub no ces tuaj lig ces twb khawb khawb no lawm, twb tsis thaij los lub quav tsev kub nyiaj dub nciab sawv daws nrog saib los txhob xav cas ne, nrog kuv saib saib thiab os. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na, cov kws nyob deb nyob ze los pab saib thiab, tsis hlub tshua txog hlub tshua txog los ho tuaj pab hlub na. Kub nyiaj tag lub neej txom nyem tshaj plaws, tsis muaj dab tsi li ne. Qas nplej mov noj pob kws tej, qaib npua tej tsis los noj li. No ces yog pem lub zos Yaj Laus Pav na. No ces npawg lub tsev kub nyiaj tag li no li na, kub kub nyiaj tsis zoo nkauj li, tsis muaj dab tsi li, tej ntoo loj loj los kub nyiaj tag. Ua tsev loj tshaj plaws tag ntoo kub nyiaj tag, hauv si tej vuas los kub nyiaj tag tais tag li no. Sawv daws nrog saib nawb, leej twg pom tau tias txom nyem thiab lub neej poob tag li no sawv daws nrog kuv saib saib thiab nawb. Kuv saib npawg mob siab kawg, tau txom nyem tshaj plaws li os.